Wythnos yma yn Calendr Ffasiwn. Unfed ar 20 o Fai, tocyn rhodd yng nghylchgrawn look. Cewch ostyngiad o 20% i'w gael yn siop Clares a Sugar Hill Boutique. Unfed ar 15 o Fehefin, sioe ffasiwn Coleg Abertawe. Mi fydd y coleg yn arddangos I gwaith mewn sioe ffasiwn fawr, cychwyn am 7. Ar yr un dyddiad, noson ffasiwn yng Nghaerdydd. Bydd Urban Outfitters yn dangos eu casgliad mewn noson ffasiwn yn Buffalo, Caerdydd. Trydydd ar 20 o Fehefin, sioe ffasiwn Coleg Sir Gar. Bydd y myfyrwyr yn arddangos eu gwaith yn y Gerddi Botanig, diwrnod i'r brenin. Mehefin y 6 ar 20, polo yng Nghastell Caerdydd. Ferched, dyma'r esgus perffaith I brynu ffrog newydd. Ac yn ola ar yr ail o fis Gorffennaf, ffeinal fawr Miss Cymru. Ewch draw I neuadd Dewi Sant Caerdydd, tocynnau'n 20 pint, drysau'n agor am 7.